Mathina u bva kha iḽo fhungo zwa zwino ri livha kha nyambedzano na muofisiri wa tshumelo dza shishi fhano Johannesburg ndi Vho Robert Mulaudzi zwi tshi kwamana na mushumo we vhorazwidzimamulilo vha u ita musi tshifhaṱo itsho tsha phalamenndeni tshi tshi khou swa. Vho Mulaudzi ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi tsha u tou thoma muthu a tama u ḓivha uri vha vhona unga nga nḓila ye vhorazwidzimamulilo vha fhindula ngayo musi vha tshi yo dzima mulilo uyu kana response yavho yo vha i fushaho kana i sa fushiho. Ya eh, ndi khou livhuwa muhashi na vhaṱaleli vha thelevishini nga ngei nnḓa. Ya eh, vho radzima mulilo vho ita mushumo muhulwane eh, wa uri vha swike hu kha ḓi vha na tshifhinga ngauri vha vha tshi khou tou bva fhethu hune ha vha uri a hu tou vha kule nga maanḓa na tshifhaṱo. Ro ro zwi wana mivhigo ya uri vho tonga vho dzhia minete ine ya nga swika hanefha ya rathi ine ya vha uri ndi vho shumisa tshifhinga zwavhuḓi uri vha swike hu kha ḓi vha na tshifhinga uri vha kone u ita hono mushumo muhashi. Vho Mulaudzi, muthu anga tama u ḓivha uri musi mulilo wo vha wo tsimiwa mulovha nga masiari ra vha dovha hafhu ra ṱanganedza mivhigo ya uri mulilo wo dovha hafhu wa ṱaha, zwi ḓa hani henefho? Okay, eh, zwo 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 zwi nyanga tshifhinga muhashi but eh, ndi ḓo lingedza u pfufhifhadza. Kanzhi kanzhi musi ri khou tsima mulilo hu vha hu na zwithu zwiraru zwine zwa ita uri mulilo u vhe hone, hu vha hu fuel kana eh, oxygen na heat, mufhiso na zwithu zwine zwa khou swa na yone oxygen. Zwino musi ri khou dzima mulilo ri vha ri khou lingedza u bvisa tshiṅwe tsha hezwo zwiraru zwine zwi bula afho nṱha. Zwino kha kha iḽa nyimelo ya ya ngei phalamenndeni yo vha yo mafhungo uri eh, nga murahu ha musi eh, tshiṅwe tsha hezwo zwithu zwivhili zwe nda zwi bula afho nṱha zwo bvisiwa, mulilo wo dzimiwa, ho vha na muya munzhi nga sa izwi ri tshi zwi uri hafhaḽa fhethu eh, ndi kha ḽa province, ndi fhethu hune ha vha uri ho vha na mimuya. Zwino muya ndi wone wo kombetshedzaho uri hafhaḽa fhethu kha dzi khavhu iḽa dza dzo dzimiwa dzine dza vha uri dza tshi kha ḓivha uri dzi sa tongo tou dzimisiwa ngo to ralo, zwa itisa uri muya u tshi ḓa u ite uri ri tonga na vhuṱumani hashu a vhu tsha tou ḓivhalekana zwavhuḓi zwiṅwe fhedzi ehe zwithu zwo shumisiwaho musi hetshiḽa tshifhaṱo ndi tshifhaṱo tshine tsha vha uri ndi tsha kale tshine tsha vha uri zwishumiswa zwinzhi zwe zwa shumisiwa hafhaḽani ndi zwithu zwine zwa vha uri zwi a swa nga maanḓa kana zwi highly flammable ndi ngazwo ro dovha ra wana futhi mulilo u khou dovha wa bvela phanḓa nga murahu ha musi wo wo tsimiwa muhashi. Ṱhamusi tsha u fhedzisela vho Vho Mulaudzi, muthu a nga tama u ḓivha uri ri guda mini sa shango kha tshiwo tshenetshi. Ri na zwiṅwe zwifhaṱo zwa kale zwine zwa nga sa vho Union Buildings. Hu nga itea mini khazwo? Ri ita mini sa shango? Ya, ṱhamusi tsha u thoma ndi tsha uri kha ri gude uri vhorapolotiki vha ḓibvise kha zwithu zwi no nga zwa specialize kana nyimele yo no nga heinoni ya mililo ngauri A ra sedza mivhigo yo bviswaho, arali hu no uri vhathu vho pfumbudziwaho kana vhathu vhane vha khou tou shumana na hezwo na heyo nyimelo ine ya vha uri ndi vhorazwimamulilo kana vharangaphanḓa vha tshumelo dza shishi kha heneḽia vundu, arali vha vho fhiwa tshifhinga tsha uri hu vhe vhone vhane vha bvisa mivhigo, ho vha ḓo vha songo vha na nḓaḓo ngauri ndi vhathu vhane vha ḓivha zwine vha khou amba ngazwo. So na zwa uri tshifhinga tshiḓaho zwifhaṱo vhoramudzimamulilo vha tshi ya kha zwiwo zwo fhambananaho a vha yi ngauri ndi tshifhaṱo tshifhio ngauri hezwo zwithu zwi itisa uri vhathu ngeyo nnḓa vha sa dzhiele nṱha zwithu zwa vhuṱhogwa zwa uri zwine zwa tea u vha hone zwi no nga dzi fire extinguishers kana dzi hose railing ngo to ralo. Zwi amba uri tshifhaṱo tshiṅwe na tshiṅwe zwi sa a sedziwa uri ndi tshifhaṱo tshine tsha nga vha tshi phalamennde kana tshi tshibadela kana ndi tsha muvhuso tshi a kombetshedzea uri tshi tevhele dzi nḓila dza tsireledzo, tshi vhe na zwishumiswa zwoṱhe zwo fanelaho uri zwi vhe hone u itela uri arali musi hu tshi vha na khombo hezwo zwishumiswa zwi kone u shumisiwa muhashoni na vhathetshelesi. Vho Mulaudzi, ro livhuwa ḓuvha madekwana avhuḓi. Ndi musi ri khou amba na Vho Robert Mulaudzi u bva kha vha tshumelo dza shishi Johannesburg ro sedza u swa ha tshifhaṱo tsha phalamennde ngei Cape Town.